Io per questa squadra ho caricato. Dai, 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 dai! Tira! Vai, vai, vai! No, non è stato clamoroso. Bravo, Morello. Vai, vai. Vai in porta. Veloce! Dai, Bochi! Bravi, raga, grandi! Vai! Dai, Groiera, forza! Brava!